The table tennis competition of Shanxi National Games will be held at Yan'an University Gymnasium from September 17 to 26. The competition includes men teams, women team, men single, men doubles, women doubles, and mixed double. In the competition arena, there are 9 tables. In the training hall, there are a total of 16 tables. Starting from September 14, athletes will arrive in Yan'an one after another. Ma Long is the star of the competition.确实是因为大家都说这个马龙赢过多少次奥恰洛夫，自己也知道赢过很多次，可能也没输过，但其实就是恰恰是这样的这种时候，压力才最大，而且又是在这个奥运会这样一个半决赛这样舞台。我觉得确实是非常不容易的一场比赛吧。我觉得这就是奥运会，可能真正打进到4强里，每一个对手都是这次比赛状态最好的那一位。所以尽管之前自己可能赢过很多次奥恰洛夫，但这次比赛我自己依然觉得非常不好打。真正比赛当中可能也跟自己想象的一样嘛。